kewa. Hile Akashvani Kohima, nso jun ngo Rengma nyukhwe ki jolo le kanani ne le sishati, kari thu jolo kong kansanda. State Commission for Persons with Disabilities le Municipal Affairs Department ka katso kashi suo motu pe shishibin. Nagaland ka lumpy skin disease kaho kapfü bina so tse zo shibin. Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sophie le Holy Cross lo Nagarjan traffic point ka improvised traffic control system pe shishibin. State nyu kanru nyu ka cha pe tsü kahü housing schemes thü kabin ka jempfü nkhin pe puha nyu tsü lo tse kashi tsü Municipal Affairs Department le zambine müyo State Commissioner for Persons with Disabilities, SCPD le katso kashi suo motu inquiry thü shibinyo. Disability Commissioner Diethono Nakhro le SCPD lo wa lo department kada nyu tse zon nthunye March May jo re mie nü 1 baje ka Ruzizu lo Kohima nyu Mirema tse ka Basic Services to the Urban Poor, BSUP scheme hensing ka kacha kabin tsü shige kathu siki ka katso tsü kipe shishibin lo SCPD jokara bin ko tümülo kashu kong tsü nü puha nyu no lolo kawa thodan tsü sheshen zo ka thushu pangkala jolo pe jokara bin ki shishilo tse state sorkari ka zo shibinyo. Nagaland nyu district pazi ka mathu gen apang aran thu chiri kahü kahole bin kalo tanyang ka tano kabin gen nyu Prevention and Control of Infectious and Contagious Diseases on Animals Act chen ye ho taku hensing ka state kipe lumpy skin disease positive state thushila so tsüge nyu Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services le hishin ran department zon Department of Animal Husbandry and Dairying, Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying zon katsi nzango tsü khingalo thothe gunti. Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sophie lendu National Clean Air Program hensing ka Holy Cross Traffic Point lo Nagarjan Traffic Point nyu improvised traffic control system tsü khinshu sho zo kathule tsüle song bin tsü hu ka shi kabi lo shi kanjü gari tsong tsing shi kahü traffic ma kampen tsü katsanti tse shi lo tsong tsü sempe wa bin ya tsü lo kipe jila bin kacha ki ko shi ti tse shi bin. Intelligent Traffic Control System room ko ndolo wo tsü nyu jila bin aphu ka gari kanu kanra phu shi ti tse ndo bin nyo tse ko ale zo shi tsong aphu tse ma kamben le tsong tsing kashi ge tsü zempa tsü shi wo thatho ge no wa lo lo tse shi. Nagaland Pollution Control Board Member Secretary lo National Clean Air Program State Nodal Officer K Hukato Chishi le Dimapur Police le ITCS pe shi kashi ge nyu che no shi lo tsü le gari kanu kanra katsampe yi ko tse kalon ti mu le tsangkan hi nru kahü tsü sü ta sen sa shi ti tse ko zo shi. Haguni Akashvani Kohima nyu jolo hi nano bin. News on Air app lo YouTube channel AIR News Kohima ka ko jolo hi nano wa. Nagaland an le chenyi hon ki kanshinga ungu nki ta tse ka Kilonser Lower mino petroleum lo natural gas shi lo tse ka jishi bin. Tsü ka Medan Kilonser Neiphiu Rio le bimpu, Deputy Medan Kilonser TR Zeliang, Tourism Kilonser Temjen Imna Along, tsong katsi den Mathan Yanthan, P Pangjun Jamir, W Chinggang Konyak dane member, Chief Secretary le Member Secretary thü tse ti. Nagaland State Industries and Commerce Department le ndu Kohima nyu Export Awareness Program thü kathu ka department tsong katsi Hekhani Jakhalu le zo wo department dane karhano wo ka nü pe state tawen ki ni shi kahü tho tsü thü pe wa shi malo sho tse shi lo Industries and Commerce Department le Agri lo tsü sü kabin department zon nde kabin gu thü ti lo lo tse shi. Commissioner and Secretary Kakhrevor Kevichisa ko ha kathu nyu no Ganesh Nagar nyu Export Import Center tsü sano lo tse shi. Dimapur ki Model Export Facility Sanctuary kabin tsü ale zo wo Tsüle ha kethu nyu ne aka nü ni pie bin kecha ki shü kehü tsü chü sa shü lo wa lo department ko tsü thun ko shü melo sho tse zo shü. International Agriculture and Horti Expo 2024 le hishü 2025, 2026 ka New Delhi ki bin kethu ka Nagaland Bamboo Development Agency le Excellent Achievement Award tsü hulo le tse kethu Medan Kilonser tsong ketsin Abu Metha le Twitter nyu zo shü. Tsong kerüchen kewa pe tsüden tsü shüo state sorkari le kewa tsingü thu tilo ti tse nden zin kehü ka tsü tilo binyo tse shü. Horticulture Department le Expo ka tsü binyo Nagaland nyu hulo kehü ka nü penso pe mehi shü lo akugu tsü ka kebin keda nyu lo kecha nyu den teno shüo sü melo keshü zo keshü tsü lolo le tse zo shü. 2030 All India Football Federation, AIFF, D License Course zo hi pe kezentho le ndu Kohima IG Stadium ga bin so laso. Khiamniungan Sports Council le Nagaland Football Association hensin binyo tsü rhi shü bin. Noklak District nyu football vü pe mezeng kehü nyu ki pezi le tsü ka bin bin. AIFF D Coach Educator lo AFC A License Coach N William Koso le tsü ka mesen thyu shü bin. Kenkhin thyu jolo kentsenden süwa ni shüti. State Commissioner for Persons with Disabilities le Municipal Affairs Department ka ketso keshü suo motu pe shüshü bin. Nagaland ka lumpy skin disease keho kepfü le bin na so tse zo shü bin lo Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sophie le Holy Cross lo Nagarjan traffic point ka improvised traffic control system pe shüshü bin. Nthu ki shenren jolo le tsonati.